Horas ma di hita saluhutna pinompar ni Ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Dilehon Tuhan hasehaton tu hita boi marparsaoran hita di Sekretariat Silahisabungan on, i ma na marsiajari martaringot tu angka adat habatahon. Jadi berlanjut ma tutu tu parsiajaranta di borngin on, i ma taringot ponggung. Aha do na sasintongna ponggung on, piga macam do ponggung on, jala sude angka ponggung on boha do mangulahon on. Jala partingkian on pe asa jelas ma hita rap begesa, boha do hatoranganna na sasintongna, asa parsidohot hita mangantusi. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu guru bidang adat nami. Mauliate. Horas ma di hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkiningan i, i ma ponggung. Ponggung artina molo bahasa Indonesiana wilayah. Manang adong na mandokkon luat. Nian bahasa on, bahasa na jolo do on, bahasa ni ompunta na jolo do on. Alai alana tarsongon na jarang tapake, gabe seolah-olah na baru tu hita, ate. Jadi molo ponggung wilayah, sian dia do ponggungmuna, inda, ndang i do, sian dia do hamuna, i do on. Nah, molo di hita halak Batak, opat do, ya, goar ni ponggung. Opat do goar ni ponggung, angka aha ma on, denggan ma tapaihut-ihut, molo na saleleng on di pangantusionta. Songon na asing di panorangion nami on, ba, biasa do inon marragam angka pendapot-pendapot. Alai on ma na boi dipatorang hami sian angka sumber-sumber literasi na dapot, suang songon i nang panuturion ni angka natua-tua. Aha ma inon? Sada, didok ma bona pinasa. Langsung do da isurat da. Ndang diputus. Sada kata do i, bona pinasa. Andong pe patorang hami sada-sada. Paduahon, bona pasogit. Na patoluhon, bona bulu. Na paopathon, bona sambang. Jadi na opat on ma goar-goar ni ponggung di hita halak Batak. Aha do na dimaksud dohot bona pinasa? Asing do bona pinasa, asing do bona ni pinasa da, asing do da. Bona pinasa itu tidak sama dengan bona ni pinasa. Molo bona ni pinasa pohon nangka. I do i ate, alai disadur ma on gabe isarahon. Isarahon, dikiaskan, diibaratkan, isarana, inna isarahon. Dimisalkan. I do on da, dibuat on. I do, alana bona ni pinasa on godang manfaatna, ndang i do, sada muse auna mansai gogo, ndang i do, uratna pe mansai bagas. Nah, i jadi godang angka manfaat-manfaat ni on tu angka parngoluan ni jolma, alani do didokkon bona ni pinasa gabe bona pinasa. Molo bona pinasa on sada tano kesatuan suku. Iya, suku. Suku Batak. Jadi contohna, molo songon hita halak Batak, bona pinasanta dia ma? Tapanuli do kan? Tano Batak do kan? Tano Batak do bona pinasanta. I do, ndang bona pasogit ta Tano Batak. Alai di bagasan Tano Batak i, disi bona pasogit ta kan i do nuaeng. Jadi artina bahwa bona pinasa itu adalah lingkup yang luas. Molo songon di dalam matematika didokkon ma on universal, himpunan U, universal. Ison ma sude on. I do ate. I ma bona pinasa. Selain molo hita halak Batak, bona pinasanta di Tano Batak. Dia Tano Batak on? Ndang binoto. Tano Batak nuaeng on ndang sarupa do Tano Batak na jolo. Molo Tano Batak nuaeng on nunga berdasarkan teritorial sian pemerintah. Ndang i do. Sarupa do Indonesia Raya. Molo Indonesia Raya di Indonesia on, ndang i do. Itu adalah bekas jajahan Hindia Belanda. Alai molo Indonesia Raya menurut Profesor Muhammad Yamin itu sampai ke Madagaskar, sampai tu Filipina, sampai tu dia. Ndang i do. Alai batas teritorialna i ma. Tarsongon i ma ate, amang ate. Ya, masuk ma hita tu bona pasogit. I ma tano na dipungka, parhutaan na dipungka ni ompu. Sahat tu pitu generasi. Pitu generasi, pitu sundut. I pe sai tadokkon bona pasogit. Molo alap ni dua sundut do, unang tadokkon antong bona pasogit, ate. Jadi ukuran ni on bona pasogit, tano na dipungka ni sada-sada marga manang ompungta sampe pitu sundut ibana, baru ma didokkon bona pasogit. Sasintongna nian bona pasogit on marharoroan sian hata sogit. Sogit artina tubu. Tano hatubuan ni ompung, boi. Ompung ni ompung, boi. Iba pe boi. Ndang i do, alai alap ni pitu sundut. Molo hurang sian pitu sundut, ndang didokkon bona pasogit. Ate. Songon hita nuaeng baru piga sundut ma hita Tangerang on, tor dokkononta ma Tangerang on bona pasogit. Daong. Tongon na manguda si Esra ma nuaeng. Holan ibana dope di Tiga Raksa, ndang i do. Tor dokkononna bona pasogit tu di Tiga Raksa inna, daong. Ate. Daong. Ingkon adong ma pitu sundut, ate. Jadi unang pinda-pinda ho manguda sampe pitu sundut, asa Balaraja annon, Tiga Raksa annon, bona pasogit. Ate. Ate. Mauliate, Pak. Molo bona bulu. Bona bulu on tano na dirampas tu sian nampunasa, misalna marga A na mangingani huta on. Ro marga B. Dirampas on. Ndang i do? Tapi disabotase, dirampas i ma parhutaan ni marga A on, i ma goarna bona bulu. Tanah, molo bahasa Indonesiana, tanah yang dirampas. Dung sampe pitu generasi, pitu sundut, gabe bona pasogit ni na mangarampas on. Nah, asi tangkas ate, amang ate. Nah, jadi bona bulu berubah jadi bona pasogit, molo nunga sampe pitu sundut. I ma bona bulu. Tano na dibuat sian nampunasa dijadihon gabe parhutaanna dung pitu sundut bona bulu on gabe bona pasogit. Pasogit. Ate, amang ate. Na mangihut bona sambang. Bona sambang on songon on. Di sada-sada ponggung, manang sada-sada wilayah, manang di sada-sada luat, adong misalna marga A nampunasa i. Marga A. Alani sesuatu hal, manang na alani dia ma nuaeng i on, manang bencana alam do nuaeng i on, manang na terganggu angka gangguan sian na asing, gabe ditinggalhon marga A on ma luat i, ponggung i. Ndang i do? Ditinggalhon. Gabe kosong. Kosong. Ujungna gabe ro ma marga B. Diingani ma on tano ni halak on, ndang i do, alana kosong. Diingani ma on, dung pitu sundut bona sambang on gabe bona pasogitna. Ate, amang ate. Nah, molo taingot tano Kanaan, bona pinasa manang bona pasogit ni halak Israel i? Bona pinasana do kan? Ingot do nasida kan? Jamot do kan? Diperjuangkon do kan? Dihasiholi do kan? Ah, i ma dipertahanhon. Bona pinasa ni halak Israel do tano Kanaan. Alana i do dipertahanhon halak i. Ise na mangalean? Debata do kan? Ate, di hita angka pangula ni huria i do kan, Debata do na manjanjihon kan? Tano Kanaan kan? Ah, i do, ndang jolma na manjanjihon i. Debata do. Makanya dipertahanhon sampe titik darah terakhir. I ma ra na boi dipatorang hami, amang, asa tangkas goar-goar ni na opat ponggung on di hita, jala boi patorangonta tu angka donganta, aha do bona pinasa, aha do bona pasogit, aha do bona bulu, aha do bona sambang. Ate, tung adong na hurang tangkas di panorangionnami, partingkian on dipasahat hami tu hamu, amang. Boti ma. Ya. Mauliate ma di narasumbernami, nangkiningan paihutihut hami tutu, ya, boha hatorangan ni ponggung on. Jadi terdiri opat bagian. Jadi apala sisungkunonku i ma bona bulu. I ma nangkiningan tano rampasan. Molo i pe goar ni on, berarti nunga adong do terjadi on. Ya. Jadi hira-hira di hita halak Batak ma, manang di huta dia ma nuaeng na terjadi songon on, boi dikuasai, ya, halak na marga na asing. Ya, mauliate. Udah. Salah satu ra kejadian on sian literasi na dijaha, hutamuna ma paropo. Aha do arti ni paropo? Na diropo do kan? Kan i do nuaeng diropo, dirampas. Iyalah. I do, alai terjadi negosiasi antara Raja Manihuruk dohot Alaga on. I do, i do. Godang kejadian-kejadian songon i. Ndang i do, na jotjot do angin on, terjadi bona sambang do. Kosong luat i. Ingani halak ma, ndang i do. Alai molo zaman-zaman kerajaan na jolo, zaman na jolo, memang terjadi do panabanan, ditaban huta i. Taban dohot pangisina, jajah, dirampas. I do kan, anu, masih ndang anu. Sian angka referensi-referensi deh. Anu na mandok ari huta nami do na jolo inna, hape ndang i do, alai ilehen hami tu si marga on inna, sasintong ndang ilehen, na dirampas do i. Termasuk marhite songon tarutung i, pasal itu. Iya, i do. Na mantes do ni on amanta ketua umum on, diboto do sude i. Iya. Alai i ma kura-kura dalam perahu, pura-pura tidak tahu. Hutana terjadi songon i. Iya. Iya, oke, oke. Adong dope na asing? Ade, Amanguda Sisuri ma jolo. Oh, pengamat sian na dao, alai godang do iboto angka kejadian na masa di luat Samosir. Baen jolo, Amanguda. Lagi blank. Yo, i do. Ada dia apa lagi tadi? Human error. Polisi, polisi. Jadi, udah didokkon komandan i tong sa na ilean inna, ai alana, ai songon besu i do ba tanokta do i, tanokta sialoho do. Na talean do tu marga Simarmata. Asing do tong na ilean. Alani holongta marboru kan. Asing do tong i kan. Asing, asing. Boi tong, boi ma dohonon i non angka upa, boi dohonon sinonduk hela, ndang i do, manang terkenal do parnapunta na jingjing marboru kan i do. Iya. I do. Termasuk halak on tong, sialoho sinapitu. Tano dari satu alngit. Satu alngit, aduh, katanya satu harapohan, tano dari sini. I do. Asing do i, Amanguda, anggo i. Di molo paropo memang toho do i. Na iropo do. Iropo. I do. I do. Memang dari ini do memang, kabar paropo mengiring-iring do memang. Terus, ala i dasarna kan i. Iya. Ai godang-godang. Iya. Latar belakang ni ini, kan, sude adong do latar belakang ni gitu. Iya. Jadi adong dope na asing? Adong dope hira-hira? Adong? Ya, ate. Ndang pola godang na sungkun-sungkun dison ate, alana holan penjelasan do on, ate, dalam penjelasan do on. I do, artina, adong na, iya, jadi adong na mandokkon, ai, bona sambang nami hian do i, artina hutana hian do i non, alai tinggalhon. Iya, jadi terutama asa taboto do bona pasogit, bona on, bona on. Jadi boi patorangonta tu na mangihut, unang tapatorang on, mago do on. Holan mangalului on pe di literasi, sadari ndang dapot. Nah, kebetulan do dapot i ma karangan ni angka ompunta raja-raja adat. Molo raja adat ndang iboto on, alai angka budaya do na mamboto on ate. Nah, songon i ma ra inna rohangku, Amanguda, Ompu Kresar, ate adong sungkun-sungkun Amanguda. Sa do da. Ai, songon i abang mas. Nah, molo manurut au sungkun-sungkunku. Iya. Nah, piga daerah ma na boi dohonon bona pasogit, belum tentu pitu turunan hita isi. Kadang-kadang nga manganjagi, olo tarulang huta i, manurut nangkin tano na aha i. Tano sambang i. Olo tarulang i tinggal sude, ndang olo mulak pangaranto tusi. Jadi, hape jangan-jangan isi holan tolu aha pe, tolu sundut dope. Ini sebenarna di do, si dohonon, mungkin dohonon ada na pitu sundut. Belum tentu kita, misalna hami i Hinarangan, belum tentu ni marsundut isi hami. Dohonon ma dohonon bona pasogit tu. Be, i do da. Boha do asa dapot toho bona pasogit on. Isi do. Iya. Jadi ndang dapot bona pasogit iba. Iya, molo liar. Jadi molo patokanna tong adong pitu sundut dadi do isi i huta i. Molo adong na mangaranto husan kan, alai adong dope pangisi ni huta i. Hamuna di huta ni ompung naung pitu sundut i adong dope. Baru adong na manosor muse tu angka huta na asing. Hami Sangkambona ndang adong be. Ndang adong be. Alai ginjang ni Sangkambona i adong. Iyalah. Ai, iya, na baru betul, na santapan do. Adong do tong isi. Molo hami tong, ndang adong be na mangisi di huta ni ompung. Asa pembuat halak tano nami. Holan kuburan ni ompung na mangisi non. I do, pasti. Alai adong dope isi, kalau langka bosa Sangkambona do. Alai molo bona na isi do kan. Jadi, mauliate ma, adong sian amangboru Sibagariang, adong? Dao? I do. Bagariang, berarti Toga Sipoholon ma hamu ate. Mauliate ma, amangboru. Nga ra tangkas taboto ate. Nah, ndang na menambah pengetahuan on, justru itu kita terangkan tu, jala nga timbo materi ni on, molo songon hamu nunga semester paonomhon hamu di sastra Batak dapotmuna on ate. Alana sian, ya, alana tesis ni sarjana na mempertahankan S1 do dapot songon on ate. Mauliate ma di hamu angka amanami. Las ma rohanta ate, tamba ma parbinotoanta. Boi ma annon topa tu orang tua angka donganta, jala boi tabaen dasarna. Patingkoshon molo adong pangantusion na hurang, na lipe, na saleleng on di na tabege. Jadi tapaulak ma tu pangantusion naung taparsiajari naung tajalo di borngin on. Mauliate ma di hamu angka amanami, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojangku Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.